Tinan 2022, Polísia Tránzitu rejista númeru asidente hamutuk 12, no ema ne'ebé lakon vida hamutuk 38. Komandante Seksaun Tránzitu Munisípiu Dili hato'o relatóriu anuál tinan 2022, hahú husi fulan Janeiru loron 1 to'o fulan Dezembru loron 31. Iha relatóriu ne'e, Polísia Tránzitu rejista asidente iha kapitál Dili hamutuk 12, husi númeru asidente ne'e rezulta ema besik 40 mak lakon vida. Fulan Janeiru to'o mai iha Dezembru, dia 31 de dezembro de 2022. Janeiru dia 1, hahú to'o mai fim do ano, né? Loron ikus liu ba dia 31, tama dia 1, 2023. Iha anu 2022, tinan 2022, iha Dili laran, iha kapitál Dili, ita rejistu totál asidente hamutuk 12, 1002 númeru asidente rejistu. Rezulta mós, ema lakon vida iha kapitál Dili, iha tinan ida-ne'e, tinan 2023 nia laran ne'e, ema lakon vida totál, ema na'in 38 maka lakon vida envolve asidente. Ke ita kompara iha tinan 2021. Ema lakon vida, ema na'in 23 de'it. Mas tinan ida mai 2022, ita-nia ema ne'ebé mak envolve iha asidente ne'e lakon vida iha ema na'in 38. Signifika númeru kompara iha tinan kotuk 2021, iha tinan 2022 ne'e númeru aas tebes, aas liu. Aleinde ne'e, kona-ba infrasaun iha tinan 2022, parte Polísia Tránzitu konsege prende evidénsia ba karreta ho motór hamutuk 6566. Infrasaun nian iha tinan 2022, ita konsege prende evidénsia sira ne'ebé mak envolve iha infrasaun hamutuk evidénsia karreta motór, ninia totál númeru 6566 evidénsias. Karreta motór hamutuk 6566 mak ita prende. Entre transporte ka evidénsia sira, 6566 ne'e maka hatama osan ba kofre do Estadu hamutuk 331.941 dólar. Ka ita-nia lian Tetun karik osan ne'ebé mak ita hatama ba kofre do Estadu hamutuk 331.941 dólar maka iha tinan ida nia laran ita hatama ba kofre do Estadu. Signifika tinan ida 2022 ne'e hatama reseitas ba kofre do Estadu iha de'it kapitál Dili, liuliu tránzitu Dili, hatama reseitas ida ne'ebé mak ita bele konsidera númeru ne'e sa'e maka'as. Komandante Tránzitu mós nafatin apela ba sidadaun sira ne'ebé kondús karreta ho motór, wainhira hanoin atu sosa karreta ho motór, tenke hanoin mós karta kondusaun. Marito da Costa, David Gonçalves, GMN.